la la, la la la. Ah, mo gagn tou mo bann ingredian, mo happy. Ah, ler la pe koste, les mo check enn kout zordi ki reset Divali Delights pe propoze. Ki manier bann kamarad? Nou deza arive dan trwaziem episod de Divali Delights, powered by Mars. Zordi nou pe fer enn reset tre fasil, idli. Nou tou dimoun konn sa bien. Alor, nou koumans prepare. Pou fer idli, se sinp. Nou pe bizin melanz tou bann ingredian ansam dan enn gro bol. Nou koumanse par nou lafarinn. Nou melanz nou greo, nou koko, nou icing sugar, nou diber LA san sel, e nou lapoud dile. E nou melanz avek enpe dilo. Nou azout nou Mars baking powder dan nou reset. Anfin, kom boukou dimoun kone, nou ena enn idli ki osi sale. Selwi-la, se dan dezert, ou kapav fer li avek enn lafarinn diri, lanti, e se servi avek sambar. Pou mwa, premie inpresion pou idli, se sa, ki nou koumanse toultan lematin avek. Nou depotaz nou batter an trwa, nou pe swazir trwa different flavour pou Mars. Nou pe fer premie la avek enn kouler ver, flavour almond. Deziem la, nou pe fer li kouler rouz avek enn flavour strawberry. E trwaziem la, nou gard nou flavour prefere, vani. Alor nou fer sa. Mars wishes you a happy Diwali. Nou melanz nou premie kouler, ver, avek enn flavour de almond. Nou pe servi Mars so flavour almond ansam avek ver. Parfwa kan ou kwi, ena bann sante ki reste dan ou latet. San ou kone, ou sant li enn sware. Se enn plezir pou kwi pou mwa. Nou melanz deziem kouler, Mars rouz, ansam avek enn flavour de strawberry. So essence strawberry. E trwaziem, nou pran li nou parfin favori, vani. Avek Mars dan lakwizinn, ou pa gagn traka pou swazir bann flavour e kouler. E li bien bon pou Diwali, kot nou le trouv diferan kouler ariv dan nou bwat gato. So dernie, se te vani, kouma nou dir. Ou kapav met li enn ti kouler zonn, anka ou prefere. Mo prefer enn kouler natir, ki donn li so vre gou idli. Nou les nou bann batter pou poze pou 5 minit avan ki nou koumanse met sa dan nou moul. Nou pran enn par enn, se enn idli moul. Nou pe gres nou bann idli stand avek diber enn lever san sel. Nou servi enn pla pou enn kouler idli. Nou deza koumanse bouy nou delo, resipian kot nou pe al met nou moul idli. Nou garnish nou idli avek enn rezin safari. Nou moul e deza pre. Nou met li dan nou resipian ki deza ena delo bouy e nou pe gagn vaper. Nou idli pe pran 20 minit pou kwi. Nou pe al teste eski nou idli deza fini kwi. Li depi 15 minit dan four. Nou ouver, nou pran enn toothpick, nou pik li. Anka ou li pe sorti avek lapat, savedir li ankor ena enn ti moman reste. Nou idli deza pre. Nou tir li depi so resipian. Bien so, fer atansion kan ou tir sa. E nou poz li dan nou pla. Nou les li fwadi pou kelke minit avan ki nou tir li dan nou moul. Nou idli deza pare, nou garnish li avek lapoud koko. Nou ti fer trwa reset ziska zordi. Premie reset, sete nou ladou koko avek sokola. Deziem reset, sete mix fruit burfi. E trwaziem, idli. Nou bwat gato deza koumanse ranpli avek trwa gato. Mo donn zot enn randevou pou prosenn episod pou Diwali Delights by Mars. À bientôt! Mars wishes you a happy Diwali.